Sose kwplai hammanino narumani bagai seni program saklajani mote jai sawani thangui tongo hari bagai mo thani khajani dakhokbe bukhungsorno khabai obongjao nero jotono jeni o gijano phaibai sidi je oronigo surimai yaruno bahike thangnai dawa announcement sen khanalainai hari bagai tamo burnaw ni ukayako ngai tongkhanke nero daitiku jogaloi tini 2023 BCD Palm Sunday Jisu kwplai hammani kok thaino जों borok ni boskango sanani bagai nang ang जों joto witness ni manjaklaini bagai sakthalaibo janai normo khabai kobo Jerusalem kwplai khenan habmani salhani जों tini abonati जों lama potok जों himlainai nangno kwplai nangse o hani joton salai kwplai hene जों borok ni buskango phonok manatike जों him thaniwo rajab thaniwo kini tolong beba kono phonok manatike tini ni o salo phono jilagulu tongphadi जों himani rajabani bisingtei je nano sinia robo nano sinina lama borok phai bonbo khawo nini kokno habmanatike jilagulu tongphai jade henai motanai Sunday Jisu ini mukutharbai suri sano Kaitor lob zakte. Hosanna. Hosanna.